Vieja amiga oscuridad, otra vez quisiera hablar, porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar. Tono original de voz tiene. Sí, es distinto, es particular. En la desnuda luz miré, vi 1000 personas, tal vez más, gente que hablaba sin poder hablar. Y una voz, me hace acordar a alguien. ¿Eh? Me hace acordar a alguien. Y un sonido que los envolvía sin piedad, lo puedo Me oír. acordar a algo de antes. El sonido del silencio, se arrodillaban a rezar, aquella luz era su Dios. Yo les grité que despertar. Está perfecto, la verdad. Perfecto. La verdad ahí no estaba, que los profetas no son luces del león. No ha pegado una. ¡Ey! Silencio. Muy bien. Yo no. Bien. Muy bien. Muy bien. ¡Ey! ¡Ay, qué joven! ¡Wow! Creo que me arrepentí. Yo sí me también, arrepentí la puta madre. demasiado. Ay, perdón. De verdad. Sí. No importa. No, porque tenés una voz particular. No sé Ay, cómo no. explicarlo. Es como, estaba ahí, que sí, que no, que sí, que no. ¿De dónde eres? De Córdoba, capital. Eso. ¿Cómo te llamas? Ignacio, ¡Wow, Ignacio! ¿Cuántos años tenés, Ignacio? 19. No. Bebé, chico. Hermano, me encantaría, si me das el placer a mí de fanático de la música que soy, escucharte cantar otra cosa. Dime, o sea, ¿qué te gusta? ¿Qué te gusta cantar aparte de esta canción? Obviamente que la cantaste espectacular. Pero, Me gusta mucho Adele. Bueno, Adele, cántame algo de suéltame Adele. algo de Adele. Sería increíble escucharte cantar algo de Adele. There's such a difference between us and a million miles. No. Hello from the other side. I must have counted 1,000 times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call you, never seem to be home anymore. No. ¡Ey! Él se merece... Mano, tú te mereces una disculpa. Te doy mi palabra. Te doy mi palabra y lo digo muy en serio. No Tú hay te mereces problema. una Es disculpa. increíble, o No, sea, pero no Es puedo que parar de llorar. la canción que él eligió, no es la canción para venir a la audición. a Ay, ciegas, Dios o sea. mío, mano. Entonces, en este formato, a esta instancia, el artista elige su canción. Entonces, elegiste una canción equivocada que no nos permitió encontrar eso que encontramos ahora que cantaste lo de Adele. Yo te invito a que regreses, que no te quedes Te con lo esa. pedimos, por favor. Y ojalá, Sí. ojalá, es que este formato es muy rígido, pero ojalá pudieras volver algún día y nos permitieras disfrutar mucho más de tu voz. Tenés una voz muy especial, muy especial. No dejes de seguir Va más allá de este luchando. programa, Sí, va más ¿no? allá, Es lo que acaba de exactamente, va pasar. más allá del programa. Gracias. Bueno, no, gracias gracias porque a ustedes. fuiste muy generoso, porque nos cantaste después. Sí. Yo te pido 1000 disculpas. Ignacio, qué impresionante, más allá de la voz, se te nota el corazón que tienes. Sí. Bueno. Así que te voy a decir algo ya mismo. Dios sabe por qué pasan las cosas, Dios sabe por qué no nos volteamos. Yo te prometo que vienen cosas grandes para tu vida porque es que se te nota, porque se te nota el corazón que tienes. Y yo soy de los que creen que la gente con buen corazón le pasan cosas bonitas. Así que te mando un abrazo desde acá, te felicito. Gracias. Y nos vemos si Dios quiere muy pronto. Gracias.